Piancilna a lian 50. Tua ciangin Joseph a pa tungah pukin ama tungah kap a, amah a nam hi. A pa a muat loh nadingin a bawl dingin Joseph in a nasem zatui siamte thu pia hi. Tua ahih ciangin zatui siamte in zatui tawh Israel a bawl uh hi. Zatui tawh bawlna nasep hun tampi kisam a, ni 40 sung sep ding kisam hi. Egypt mite ama hangin ni 70 sung a kap uh hi. Ama hangin kahna hun a bei ciangin Joseph in Pharaoh innkuante kiangah, tu-in note mai-ah maipha ka ngah leh Pharaoh kiangah thu nong va gensak dingun kong thum hi. Ka pa in kei hong kiciamsak a, kei a si ding ka hi ta hi. Kanaan leitangah kei a dingin ka khuatsa han sungah kei nong vui ding hi, hong ci hi. Tua ahih ciangin tu-in kei hong paitosak inla, ka pa hong vuisak in, ci-in kong thum hi. Tua ciangin kei kong ciah kik ding hi, ci hi. Va cihsak un, a ci hi. Pharaoh in dawngin, paito inla, nang hong kiciamsak bangin na pa va vui in, a ci hi. Tua ahih ciangin a pa a vui dingin Joseph paito hi. Amah tawh Pharaoh nasemte khempeuh, a innsung upate, Egypt gam upate khempeuh zong, Joseph innkuante khempeuh, a sanggamte, a pa innkuante bangmah in paito uh hi. A tate uh, a tuuhonte uh le a ganhing honte bek uh Goshen gamah kinusia hi. Tua lai munah amah tawh lengte le sakol tuangte zong paikhawm to uh hi. Tua lai a paite tam mahmah hi. Amaute Jordan gungal khat Atad buhcilna phual a tun uh ciangin nakpi takin dahna tawh a thum uh hi. Amah in a pa hangin ni 7 sung dahna hun a bawl hi. Tua gama teng Kanaan mite in Atad buhcilna ah tua banga kahna a muh ciangin amaute in, hih pen Egypt mite adingin a nasia mahmah thumna ahi hi, a ci uh hi. Tua ahih ciangin tua mun pen Abel Mizraim kici hi. Tua mun pen Jordan gungal khat ahi hi. Tua ahih ciangin amah in amaute a thupha piak bangin ama tapate in ama ading bawlsak uh hi. Bang hang hiam cihleh ama tapate in Kanaan gamah amah pua-in kivui nading mun a neih dingin Abraham in Hit mi Ephron tung panin a lo tawh a leikhop Mamre nisuahna lama a om Makpelah mun lo sunga leihawm sungah a vui uh hi. Joseph in a pa a vui khit ciangin a sanggamte le a pa a vui dingin amah a zui khempeuhte tawh Egypt ah a ciah kik hi. Joseph in a sanggamte tungah kigen phakik. Joseph sanggamte in a pa uh a sih khit ciangin Joseph in eite hong mudahin ama tunga siatna i bawl khempeuh hong thuk kik kha ding hi, ci uh hi. Tua ahih ciangin amaute in Joseph kiangah thu puak uh a, i pa in a sih ma-in thu hong pia a, Joseph kiangah hih bangin ci un: Na sanggamte thupalsatna le a khialhna na maisak in, kong thum hi. Bang hang hiam cihleh nang tungah amaute in siatna hong bawl uh hi, ci hi. Tua ahih ciangin tu-in nang tungah kong thum uh hi. I pa Pasian nasemte thupalsatna hong maisak in, a ci uh hi. Amaute in ama kiangah tua bangin thu a gen ciangun Joseph a kap hi. A sanggamte zong pai-in ama mai-ah puk uh a, en in, kote nangma nasemte ka hi uh hi, a ci uh hi. Ahi hangin Joseph in amaute kiangah, Lau kei un, kei Pasian za-a om ka hi hiam? Note in ahih leh kei tungah a sia dingin na ngaihsun uh hi. Ahi hangin Pasian in tu huna mah bangin mi tampite a nuntak theihna a pian nadingin a hoih dingin a ngaihsut ahi hi. Tua ahih ciangin lau kei un, note le na tate uh adingin an kong pia ding hi, a ci hi. Amah in tua bangin kipgen phakikin amaute a hehnem hi. Joseph sihna. Tua ahih ciangin Joseph amah le a pa innkuante tawh Egypt ah teng uh a, Joseph kum 110 nungta hi. Joseph in khang thumna ahi Ephraim tate mu hi. Manasseh tapa Malkhi tate zong Joseph innsung mahah suak uh hi. Joseph in a sanggamte kiangah, Kei a si ding ka hi ta hi. Ahi hangin Pasian in note hong kem ding a, hih leitang panin amah in Abraham, Isaac le Jacob tunga a ciamsa leitangah note hong paikhiatpih to ding hi, a ci hi. Tua ciangin Joseph in Israel tapate kiciamna bawlin, Pasian in note hong kem ding a, note in hih lai panin ka guhte na puato ding uh hi, a ci hi. Tua ahih ciangin kum 110 a pha-in Joseph a si hi. Amaute in a muat loh nadingin zatui tawh amah bawl uh a, Egypt ah hankuang sung khatah amah kikoih hi. Piancilna manta, yay! God is good.